Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй абоны эфиры. Дохтырты хъусдарды бын ис 68 пациенты. Се хсӕн ис уӕззау рынчынтӕ. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц банчы кусджытӕ. Россотрудничество 3000 чиныгӕй фылдӕр балӕвар кодта ахуырады министрадӕн. Дыууӕ бонмӕ Сырх зонӕмӕ коронавирусы инфекциимӕ бахаудтой аст адӕймаджы. Ӕдӕппӕт дзы хос кӕнынц 68 пациентӕн. Уыдонӕй интенсивон терапийӕ палатӕйы ис цыппар адӕймаджы. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕйы репортажы. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры дарддӕр дӕр тох кӕнынц коронавирусы инфекцийы ныхмӕ. Дохтырты хъусдарды бын ис 68 пациенты, се хсӕн ис уӕззау рынчынтӕ дӕр. Сӕ фервӕзын кӕныны фӕдыл дохтыртӕ тох кӕнынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. На сегодняшнее утро 68 пациентов проходит лечение в инфекционном отделении, из них четверо в реанимации. Те больные, которые находятся в реанимации, двое из них сейчас в крайне тяжелом состоянии. По счастью, за прошедшие сутки у нас не было смертных случаев. Кӕд нырма коронавирусӕй рынчынтӕ бирӕ сты, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, ивгъуыд мӕймӕ баргӕ статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕ дзурӕг сты, эпидемиологон уавӕр кӕй фӕхуыздӕр, уый фӕдыл. Рынчындонмӕ чи бахауа, уыдон нымӕц дӕр кӕд бирӕ нӕ, уӕддӕр къаддӕр кӕны. Хочется сказать о положительной динамике, небольшой, но все-таки положительной по общему количеству пациентов. Они уменьшаются, и в течение этой недели мы ожидаем освобождения третьего этажа инфекционного отделения для того, чтобы сократить и количество медицинского персонала, ну и, соответственно, улучшить качество оказываемой медицинской помощи. Хотелось бы сказать о новом пропускном режиме в инфекционное отделение для граждан, родственники которых сейчас находятся на лечении. Только по пропускам, которые выписывают лечащие врачи, будет пропускать теперь охрана. Вот такая убедительная просьба отнестись с пониманием, потому что, к сожалению, есть такие лица у нас из общего количества ухаживающих, которые не соблюдают санитарный режим. То есть выходят в город из палаты, где находится больной, заразный. Таким образом они могут разносить эту инфекцию, что нам совершенно сейчас не надо. Рынчынтӕ исынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Ис иуӕй-иу хосты цухдзинад, банысан кодта Быценты Индира. По поводу лекарственного обеспечения, как и было в прошлый месяц, и в октябре, и в ноябре, Министерство здравоохранения обеспечивает нас препаратами в ручном режиме. То есть происходит это круглосуточно. Нет какого-то препарата, и мы ждем его буквально с минуты на минуту. И если они приезжают даже в ночное время, мы все бываем на местах, получаем этот препарат и непосредственно отправляем в зону. То есть задержек с нашей стороны никаких не бывает. Единственное, сейчас у нас есть с гормонами дефицит. Это связано с тем, что закупки сейчас по Российской Федерации везде затруднены. С биопрепаратами пока проблем нету. А остальные препараты по мере поступления. Да, какие-то препараты сейчас больные покупают, которых у нас пока нет. Но завтра, послезавтра они могут поступить. И также могут оказаться в дефиците другие препараты. То есть не могу сказать, что у нас не бывает совсем препаратов или они бывают в полном объеме. Все происходит в ручном режиме. Дохтыртӕ сидынц, цӕмӕй скӕной прививкӕтӕ, уый у иунӕг фӕрӕз низ рогӕй схӕссынӕн. Темпы Пока не увеличились, в таком же медленном темпе все у нас происходит. И, к сожалению, общее количество тяжелых пациентов с такими темпами вакцинации не будет уменьшаться. И поверьте мне, эти последствия очень тяжелые. Я еще раз повторяю, мы не всегда выводим пациентов из этих осложнений, и, к сожалению, они у нас погибают. Молодые пациенты, там, чуть менее 60 лет у нас очень много погибло. Ӕрмӕст фӕстаг 2 мӕйы Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй амард 60 адӕймаджы онг. За ноябрь месяц у нас, так же как и в октябре, погибло около 30 пациентов. Я бы хотела еще раз обратиться к населению, более благоразумно отнестись к своему здоровью и, в общем, к здоровью нашего населения в целом. Сейчас прививки, которые у нас есть, защищают почти от всех штаммов. И я хочу сказать, что новые штаммы, которые мы получаем, ну, сведения от которых мы получаем в СМИ, например, омикрона и так далее, пока они дойдут до нашего населения, у нас будут циркулировать только те штаммы, от которых и есть эти вакцины. Поэтому неправильно говорить о том, что зачем нам делать вакцину, если все время приходят новые штаммы. Поверьте мне, с вакцинами тоже работают. Поэтому, пожалуйста, вакцинируйтесь. Кокойты Анжела, Коцты Зарина, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Абон арфӕтӕ исынц банчы кусджытӕ. Уыдон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Нӕ республикӕйы кусы ӕртӕ банчы. Уыдоныл бирӕ бӕрцӕй баст у нӕ республикӕйы экономикӕйы размӕцыд. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц банчы кусджытӕ. Ацы бӕрӕгбон нысан кӕнын райдыдтой хӕрзӕрӕджы. Президент ӕй снысан кодта 2 азы размӕ. Ныр банчы кусджытӕ 2 декабры банысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. В этот день я хочу поздравить всех причастных с этим праздником. Я хочу поздравить сотрудников Банка Республики, сотрудников Сберегательного банка, Международного расчетного банка с этим праздником. И я хочу пожелать им благополучия, я хочу пожелать им здоровья в это непростое время. Говорят же, чтобы ощутить полное счастье, нужно быть востребованным, необходимым в любимой работе. И я хочу, чтобы все сотрудники банковской сферы, они ощущали вот это состояние, и чтобы они были необходимы людям, необходимы обществу. Нӕ республикӕйы кусы ӕртӕ банчы: Национ, Ӕфснайӕн ӕмӕ Ӕхсӕнадӕмон хыгъдон. Национ банк баконд ӕрцыд 1991 азы. Куыд республикӕ, афтӕ Национ банк дӕр рацыд даргъ ӕмӕ уӕззау фӕндагыл. 30 азы мидӕг куыстуатӕн уыд проблемӕтӕ, фӕлӕ ныр йӕ куысты хӕс кӕны нырыккон стандарттӕм гӕсгӕ. Ну, на самом деле, конечно, банковская работа, она очень кропотливая, она требует повышенного внимания, потому что от сотрудника банка очень многое зависит. То есть ответственность, дисциплинированность – вот это основные качества работника банка. Банчы куыст домы уӕлдай бӕрнон ахаст. Ӕхцатимӕ кусын ӕнцон нӕу, иууыл зындӕр та у адӕмимӕ кусын. Алы бон дӕр бангмӕ ӕрбацӕуы бирӕ адӕм ӕмӕ сӕ алкӕмӕ дӕр хъӕуы сӕрмагонд ахаст равдисын. Уымӕ гӕсгӕ банчы кусджытӕ хорз специалисттӕй дарддӕр хъуамӕ уой хорз ӕмныхасгӕнджытӕ дӕр. В первую очередь, конечно, работники банка, они должны быть внимательны к своим клиентам. Как говорится, клиент всегда прав, и даже если он не прав, он всегда прав. Вот, поэтому всегда я говорю своим сотрудникам, что всегда нужно быть внимательным к клиентам. Естественно, надо выполнять просьбы клиента. И вот это вот самое основное. Санахъоты Лана банчы кусы 20 азӕй фылдӕр. Йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ иуӕй-иу хатт кӕд зындӕр вӕййы, уӕддӕр йӕ куыст йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Работа сложная, потому что она работа с клиентами. А с клиентами работать всегда очень сложно. Надо находить в себе терпение, выдержку. Надо стараться всегда обслужить клиента так, чтобы даже самый такой вредненький, нехороший клиент остался доволен. Ӕрмӕст сӕрмагондӕй банчы хъуыддаджы фӕдыл ахуырад чи райста, уыцы экономисттӕ нӕ, фӕлӕ ма банчы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты бирӕ хицӕн професситӕ дӕр, куыд юристтӕ, программисттӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, традицион банчы кусджытӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон се ппӕтӕн дӕр сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ кӕны паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» коллектив дӕр. Бязырты Стелла, Куыдзейты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Банчы къабазы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, банчы кусджыты дарддӕры архайд здӕхт кӕй уыдзӕн паддзахады хӕрзиуӕг ӕмӕ размӕцыдмӕ, афтӕ ма нӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн дӕр. 26 азы размӕ кусын райдыдта информацион агентад «Рейс». Уӕдӕй нырмӕ уый ссис республикӕйы сӕйраг информацион фӕрӕзтӕй сӕ иу. Йӕ сырӕзты фыццаг бонтӕй стыр хайбавӕрд хаста нӕ бӕстӕйы алыварс информацион блокадӕ атонынмӕ. Абон арфӕйы ныхӕстӕ исынц информацион агентад «Рейс-ы» кусджытӕ, 26 азы сыл кӕй сӕххӕст, уый цытӕн. Ацы нысаниуӕгджын боны коллективы буц кӕнынц фӕйнӕрдыгӕй. Удачи, объективности, профессионализма, и чтобы писали только о хороших делах, которые происходят в республике. Потому что это действительно всегда бывает очень приятно писать об интересных людях, о том, как развивается республика, о том, как молодежь наша достигает каких-то успехов. Всех еще раз с праздником, всем удачи! «Рейс» у Хуссар Ирыстоны фылдӕр кӕй кӕсынц, уыцы информацион фӕрӕзтӕй сӕ иу. Информацион портал арӕзт ӕрцыд 1995 азы 2 декабры, нӕ паддзахадиуӕгады размӕцыды рӕстӕджы. Уӕцы рӕстӕджы «Рейс» фӕсарӕнтӕм дӕр хъусын кодта Хуссар Ирыстоны цауты фӕдыл, мургай ӕмбырд кодта Хуссар Ирыстоны истори 1995 азӕй фӕстӕмӕ. Сегодня хочу поздравить свой коллектив с праздником. 26 лет в информационном пространстве – это немалый срок. Это 26 лет становления республики, борьбы за независимость. Можно сказать, что каждый день, каждая минута, каждый год работы в информационном агентстве был довольно сложным, как в военное время, так и в мирное время. Информацион агентады куыст ӕмӕ размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрд бахаста Гаглойты Ирина. Уый фӕрцы «Рейс» сӕндидзыдта 2003 азы. Харебаты Майя куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Гаглойты Ирина агентад ракодта ног ӕмвӕзадмӕ. Я хочу поздравить сегодня не только сегодняшних рейсовцев, а тех, кто стоял у истоков становления информационного агентства. Это и основателя Батраза Константиновича Харибова, еще одного основателя, которая, можно сказать, благодаря которой Рейс возродился в 2003 году, это Ирина Юрьевна Гаглоева. Конечно же, Станислав Яковлевич Кочиев. Без него бы, возможно, ни РЭСа не было, да и вообще информационной сферы как таковой. Ну и всех других руководителей, которые вносили хоть маленький вклад. Коллективы ис 16 адӕймаджы, уыдон ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты рауагъдонтӕ не сты, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонтӕ дӕр. Я абсолютно довольна работой своего коллектива. Это люди, которые с утра до вечера вкалывают. Возможно, этот труд журналистки не все оценивают правильно, не все его видят. Главное, что наша работа видна на выходе. Читатель нас знает, у нас большая читательская аудитория. Информацией Рейса сегодня пользуются не только все государственные СМИ, но и зарубежные СМИ. Часто цитируют Рейс и ТАСС, и РИА Новости, Интерфакс. «Рейс» ссис Хуссар Ирыстоны оперативондӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕр информацион фӕрӕзтӕй сӕ иу. Кӕд коллектив стыр нӕу, уӕддӕр сын бантыст республикӕйы ӕппӕт цардуагон фӕдыздӕхӕнты фӕдыл дӕр информаци дӕттын. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатоли ма раарфӕ кодта информацион агентад «Рейс-ы» кусджытӕн дӕр агентады сырӕзты боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта информацион агентады ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад. «Рейс-ы» ӕнгом коллективӕн загъта ӕгӕрон тыхтӕ, сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Уӕрӕсейы федералон программӕйы фӕлгӕтты Россотрудничество ӕмӕ нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы минӕварад Ахуырады министрадӕн балӕвар кодтой чингуытӕ. Уыдон байуардзысты республикӕйы скъолатыл. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады къухдариуӕгад Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварадимӕ иумӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрадӕн балӕвар кодтой ахуыргӕнӕн чингуыты комплект. Чингуыты нымӕц иумиаг сисгӕйӕ у 3000-ӕй фылдӕр. Хӕрзаудӕн акци уагъд цӕуы уӕрӕсейаг уӕрӕх федералон нысанмӕздӕхт программӕ «Ахуырады райрӕзты» фӕлгӕтты. Там есть, скажем, программа, которая касается развития русского языка в школах, в которых преподавание идет на русском языке. Касается это не только Российской Федерации, а всех стран, где есть школы с русским языком. Поскольку в Южной Осетии во всех школах идет преподавание на русском языке, то, конечно же, Российская Федерация не забыла про Южную Осетию, она всегда про нее помнит. Вот. И это очередная, я хочу сказать, поставка. Сергей Скворцов ма бузныджы ныхӕстӕ загъта минӕварады кусджытӕ Георгий ӕмӕ Алия Мандражийӕн, чингуытӕ ӕрласыныл кӕй бакуыстой, уый тыххӕй. Федералон нысанмӕздӕхт программӕ «Ахуырады райрӕзт» кусы 2008 азӕй суанг 2025 азмӕ. Уымӕ гӕсгӕ акци дӕр дарддӕр уагъд цӕудзӕн. Сергей Скворцов банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, чингуытӕ скъолайы размӕцыдӕн ахъаз кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Елиса Харитоновна, в вашем лице всей Южной Осетии мы передаем эти книги и надеемся, что они послужат хорошему делу воспитания молодого поколения. Мы книги бесперебойно уже получаем с 2018 года. Вот, в разных количествах, но тем не менее получаем. И вот это очередная, как сказать, помощь, поддержка Российской Федерации, Республики Южная Осетия в обучении молодых людей. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы чингуытӕ сты фыццаг ӕмӕ 11-ӕм кълӕстӕм. Чингуыты комплекты ма ис скъолайӕн ахуыргӕнӕн ӕмӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ дӕр. Дзуапп дӕттынц скъолайы ахуыры программӕйӕн. Уымӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынц Хуссар Ирыстоны астӕуккаг ахуырадон уагдӕттӕ. Я хочу выразить слова особой признательности и благодарности вам, Сергей Викторович, за такое внимание к образовательной системе Республики Южная Осетия, потому что любая поставка новых учебников и вообще книг художественной литературы, она очень ценная для нас. Действительно, русский язык является языком обучения в образовательных организациях нашей республики. И книги на русском языке очень востребованы, необходимы, можно сказать. Один учебник служит обычно максимум до 5 лет, поэтому обновление книжного фонда – это актуальная наша задача в плане пополнения школьных библиотек. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрад Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварадимӕ развӕлгъау иумӕ бакуыстой чингуыты равзарыныл. Выражаю также благодарность посольству Российской Федерации в Южной Осетии. Действительно, наша большая, великая Родина Российская Федерация нас не забывает. И мы, как народ, не только дружественный Российской Федерации, но, по сути дела, мы и есть россияне. Да, единый народ. Мы, конечно, в дружной семье народов России будем стремиться к тому, чтобы укреплять эти связи, эти отношения, и чтобы наше младшее поколение также продолжало эти славные наши добрые традиции. Ацы нысаниуӕгджын цау ссис традицион ӕмӕ дарддӕр дӕр уагъд цӕудзӕн, банысан кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады хистӕр уынаффӕгӕнӕг Максим Ершов. Азы кӕронмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад ӕмӕ Россотрудничество фӕнд кӕнынц ноджыдӕр ма ахуыргӕнӕн чингуыты иу парти балӕвар кӕнын. Сӕ нымӕц уыдзӕн 3000 онг. Я бы хотел вас всех поблагодарить Русский дом, как теперь сейчас называется Россотрудничество, и выразить понимание и уверенность, что и дальше это будет происходить на постоянной основе. Чем чаще, тем, наверное, будет лучше, практичнее, прогрессивнее, в первую очередь для детей, которые изучают русский язык. Чингуытӕ байуардзысты республикӕйы скъолатыл. Хӕрзаудӕн акцийы фӕлгӕтты ма чингуытӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Ленингоры поселочы дыууӕ уырыссаг скъолайӕн дӕр. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Йӕ царды ахицӕн зындгонд зарӕггӕнӕг Болататы Тъолик. Уый хӕрзчысылӕй фӕстӕмӕ уарзта зарын. Ныффыста бирӕ зарджытӕ, кӕцытӕ хӕст кодта йӕхӕдӕг. Зарӕггӕнӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Фыййау раскъӕр ма нӕ фосы дзуг. Мит ныууарыдис арф комы. Рацу, рараст у быдырмӕ. Ӕмӕ-иу саг рацагур. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕй, ацы зарӕджы ныхӕстӕ чи нӕ зоны. Йӕ автор ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕг дӕр у Болататы Толик Дауыты фырт. Уый райгуырд 1953 азы Джеры хъӕуы. Йӕ сабийы бонтӕ дӕр уым арвыста. Джеры ком у Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу, ӕмӕ Толикыл дӕр хӕрзчысылӕй бандӕвтой ӕрдзы рӕсугъддзинад, хъӕддаг цъиуты зарын ӕмӕ рӕсугъд суадӕтты сыр-сыр. Зарын райдыдта къаннӕгӕй, зарыд йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Фылдӕр хатт фос хизгӕ кӕмтты хъуыстысты йӕ зӕлланггӕнаг фӕндыры зӕлтӕ ӕмӕ ирон лӕппуйы ӕвзонг зарӕджы мыртӕ. Цӕй кӕнон чызг де рфгуытӕй, цӕй сывӕллон дӕ хорз Скъола каст фӕуыны фӕстӕ Толик бацыд паддзахадон педагогон институтмӕ, ахуыр кодта стыр цымыдисимӕ, фӕлӕ йӕ уӕддӕр йӕ зарджытӕн уарзондзинад уӕгъд нӕ уагъта. Зарынӕн ын иу амал куы фӕци, уӕд уыцы ӕхцондзинад нӕ уагътаид. Уӕды рӕстӕджы горӕты цард бирӕ уирӕгтӕ ӕмӕ дзы иу фехъуыста ӕвзонг лӕппуйы зарӕг. Фӕхуыдта йӕ сӕ ӕмбал Шавердаты Арикимӕ ӕмӕ сӕ зарджытӕ айхъуыстысты канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма сыхаг бӕстӕтӕм дӕр. Уираг сын ныффыста сӕ пластинкӕтӕ ӕмӕ ӕрыгон лӕппуты зарджытӕ ӕрвылбон дӕр хъуыстысты алы хӕдзарӕй дӕр. Адӕм сын бауарзтой се сфӕлдыстад, адӕмы зӕрдӕмӕ ссардта рӕсугъд фӕндаг ӕмӕ йыл цыдысты зарӕджы зӕлтимӕ. Цинӕй арф мӕ зӕрдӕмӕ ныккасти хуры рухс. Дӕ мӕты мӕ дӕ сагъӕстӕй мӕ сӕрмӕ нӕ ныссус. Толик куыста бирӕ бынӕтты: паддзахадон музейы, библиотекӕйы, фӕлӕ 1990 азты Гуырдзыстон змӕнтын куы райдыдта Ирыстоны алы къуымты, уӕд Толик дӕр бахауд знаджы къухмӕ. Ӕрцахстой йӕ Чъехы ӕмӕ хъуамӕ амардтаиккой. Йӕ сӕр ын къуыдырыл куы рывӕрдтой, раст уыцы рӕстӕджы хъӕуы хистӕр лӕгтӕй кӕцыдӕр фӕдисы цыд бакодта, ахст кӕм уыд, уырдӕм, ӕмӕ йӕ марын нал бауагъта, зӕгъгӕ, дам мын хион богъ хӕссы. Афтӕмӕй фервӕзт знаг сырдты къухтӕй. Толик фӕстаг азты цард Цӕгат Ирыстоны. Арӕх-иу ӕрцыд Хуссармӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕ уидаг ардыгӕй цыд, кӕд Цӕгаты онг дӕр ӕххӕссыд, уӕддӕр. Ӕгӕрон уарзтӕй уарзта йӕ раттӕг адӕмы, йӕ зарджыты фылдӕр дӕр уыдонӕн снывонд кодта. Фӕлӕ цард ӕмӕ хъысмӕт мӕнгард сты. Йӕхи цы стыр музыкалон уацмыстӕм цӕттӕ кодта, уыдон сӕххӕст кӕнын ын нал бантыст. Чертхъоты Регинӕ, Чыстиаты Динара, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны къордтӕ кусынц ӕрвылбон дӕр. Сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц зарын, кафын, ныв кӕнын, актеры дӕсныйадыл. Ӕрвылаз дӕр галуан ауадзы алыхуызон конкурстӕ. Ныр дӕр ахуырдзаутӕ сӕрмагондӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц уыдоны хайад райсынмӕ. Ӕвзонг нывгӕнджытӕ ныв кӕнынц аргъау Морозко-мӕ гӕсгӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зымӕгон ӕрдзы нывтӕ ӕмӕ аргъӕутты хъайтарты арфдӕр бамбарой ӕмӕ сӕ хуыздӕр сныв кӕной, уый тыххӕй сын равдыстой аргъау дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны сӕхи цӕттӕ кӕнынц традицион конкурсмӕ, уый уагъд фӕцӕуы ӕвзонг нывгӕнджыты къордты хсӕн. Готовимся к конкурсу «Волшебная кисточка», которая будет проходить на новой неделе. В нем будут участвовать все группы «Юный художник», а их у нас четыре. Конкурс будет проходить между нашими же группами. В итоге ну, жюри будет отбирать победителей. Карантинон мадзӕлттӕм ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн ахуырадон уагдӕтты куысты график стабилон кӕй нӕу, уымӕ ӕнӕкӕсгӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан ныртӕккӕ кусы ӕрвылбон дӕр. Архайынц ӕппӕт къордтӕ дӕр, банысан кодта хъомыладон куысты фӕдыл директоры хӕдивӕг. Бирӕ азты чи архайы, уыцы сӕйраг къордтӕй дарддӕр ма дзы бакодтой ног модулон программӕтӕ дӕр. У нас есть и утренние учебные группы, которые занимаются утром, есть и учебные группы, которые начинают свои занятия после школ. Если считать учебные группы, они доступны с 1 по 11 класс. У нас для каждой категории детей своя программа. А так у нас есть программа раннего развития. Это одна программа работает у нас 5 дней с понедельника по пятницу. Есть у нас и воскресная школа на базе выходных дней. Интеллектуалон хъазт Зонды къуыбар-ы хайад райсынц горӕты ӕппӕт скъолаты астӕуккаг къласты ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон ӕвзӕрст ӕрцӕуынц сӕ зонындзинӕдты ӕмвӕзадмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у мадӕлон ӕвзаг, Нарты эпос ӕмӕ ирон фысджыты уацмыстӕ хорз зонын. Мах сӕйраджыдӕр фӕнды раргом кӕнын сывӕллӕттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ ирон ӕвзаджы тыххӕй. Уырдӕм хаст сты куыд ӕгъдау ирон ӕвзагӕй. Ирон мадӕлон ӕвзаг, йӕ нысан. Скъолаты ахуыргӕнджытимӕ ӕмкуыст кӕнӕм. Мӕ хъастмӕ уже куы сӕттӕ кӕнын байдайӕм, развӕлгъау уыдон бафӕдзӕхсын байдайӕм. Мӕ йын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр ӕнтыстытӕ кӕмӕн ис ирон ӕвзагӕй, ахӕмтӕ ничондӕр ис хайад исын. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны райсомӕй изӕрмӕ архайӕг къордтӕ ахуыр кӕнынц 5 азӕй 16 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ зарын, кафын, ныв кӕнын, сӕхи къухтӕй алыхуызон мигӕнӕнтӕ аразын, актерон дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Алы сывӕллон дӕр дзы йӕхицӕн ссары ӕмгӕрттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Уыдон сын ӕххуыс кӕнынц сӕ миддуне раргом кӕнын ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл фыццаг къахдзӕфтӕ саразынӕн. Плиты Яна, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.